Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Tallimmiullugit angutini taavalu aamma arnani aamma iligiinni taaguusikkat taakku sisammiullugit unammisaqattaartoqarpoq. Taamatut pisoqartariaqarnera assammi arsarnerup killiffiani qanoq oqaatigineqarsinnaava? Tassa uggornartorujussuuvoq, tassa nalunngilarput siusinnerusukkut angunniuttoqartarlunilu aamma anden divisioniminngaanniit GM-imut peqataanissamut angunniuttoqartartoq. Maannakkullu naammatseqatartartut taanna eqqarsarnartorujussuuvoq ilumoorpoq, neriuppugut tamanna kalluffimminngaanniit aamma klubbininngaanniit soorunami eqqumaffigineqartoq aamma nalunngilara taamaaliortoqartoq. Tassa atinukua peqataasussat atii misissuataarlugit soorluuna aamma kinguaariit tulliit piareeriartulersut. Kinguliat siornatigut immaqa 90-ikkunni 2000-ikkullu aallartilaarneranni tusakulanikuusagut allanik siuliaqateqarlutik maannakkut tutsiupput. Taamaappoq nuannerpoq taanna, taannartaa nuannerpoq tassa ilai aalajaatsumik assammi arsartarnera tassani aamma paasivarput. Aamma nuannerpoq, nuannequtaasarpoq. Isiginnaartuulluni aamma malinnaasuulluni ulluinnarni aamma qiimmaallaannartartorujussuuvoq taamatut kinguariit arlaqarsinnaasut peqataasartut ulluni makkunani. Nuanneqaaq. Iligiinnik ilasariaqarnikuugaluartoq taamaattoq aamma unammersuarnermi peqataasut ilaqarput inuusuttunnguani immaqa ukiut tulliuttuni malinnaaffigalugit pissanganarsinnaalluartumik. Assorsuaq neriunaatillit takusinnaasagut aamma inuusuttuaqqat Maniitsumi unammisaqattaarmata, tassani takuagut assut ilai ikaarsaariartornissamut inersimasunngornissaannut assut piareersimakannertut tassani malunnarpoq. Soorunami aamma apeqqutaassaaq taakkua unittuunnginnissaat sulisutigineqarsinnaanersut aamma. Kisianni assut takullugit taakkua inuusuttuaqqat unammisaqattaartut pissartanngorniunneranni inuusuttuaqqani tassani takugatsigit assut neriunaateqartorujussuusut. Aamma immaqa oqarsinnaavugut tassa iligiit angutini inersimasuni unammeqataapput kisianni tassa assammik arsartartut kattuffianninngaanniit TAK-minngaanniit ungasissorsuunngitsukkut nalunaarutigineqarnikuuvoq angutit inuusuttut U20 taaguutillit nunani tamalaani unammiartortinneqassasut. Tassa ukua immaqa aatsaannaq Nagdlunguamut moolerpaalunneq ajorsaraluartut ukua inuusuttunnguit iligiinneersut maliutilaarnissamut aamma una periarfissarisinnaagaat soorlu. Tassa ilumoorpoq aamma taanna pisariaqarami inuusuttut angajulliit immaqa aamma nukarliunerulaartut tassani imaattumik Noorkami tassani pissartanngorniunnissamut peqataatittarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Ingammik aamma kattuffimmut tassa unammiartut tamaasa katiterneqartaramik, pointikkut tassanilu aamma ranglisti apeqqutaaseqartussaagami taamaattumik qutsannaqaaq aamma inuusuttut taamatut landsholdimik aallartitseqqiisut. Timersuutip assammik arsarnerup kajugarineqarnerani tamanna qanoq sunniussinnaassasoraviuk? Neriutigisorujussuuara sunniuteqassasoq. Inersimasut aammalumi inuusuttut pissartanngorniukkaangata isiginnaariat assorsuaq nuannequtaasartorujussuupput aamma qiimmassaalertorujussuupput aammalu ikinneq ajorput amerlasarput Maniitsumi amerlaqaat. Massakkut aamma affapaja aali kampip siulleq sulilu ammaanersiortoqarani affapaja massakkut tassa isiginnaariarput, isiginnaartut tamakkernissaat affaat. Taamaattumik assut neriuutigivarput taanna inuusuttut makkua soorlu takutitsilluartut, aamma taakkua kivitseqataassasut meeqqanut, ingammik meeqqanut, tassa taakkua aamma ineriartornissaannut aamma neriuuteqartorujussuugatta. Tassa nammineq piumassutsimik suliniaqataasut taakku pinngitsoorneqarsinnaaneq ajormata. Una Grønlandsbanken GM 2022 eqqarsaatigalugu ilissi aaqqissuisuni GSS-iminngaanniit nammineq piumassutsimik ikiortissaqarniarnikkut qanormita inissisimavisi? Qujanartumik ukiorpaalunni taanna ajornartorsiutaanngitsoq malugisarparput, ikiukkumatoorujussuupput ilaasortat, aamma takusinnaavagut inuusuttuaqqat allat aamma amerlasoorujussuit ikiuuttut, taakkua assut nuannequtaapput, kiinaq nutaat, ikiukkiartortut nutaat assut isumalluarnarpoq siunissamut aamma taakkua. Pissartanngussangateriikkanik peqarnerluni imaluunniit unammineq ataaseq aatsaat takuarput. Qanoq pissanganartigissagunarpoq ukioq manna arnat angutillu inersimasut pissartanngorniunnerat? Pissanganarniarpoq. Ukioq manna maani illoqarfimmi unammisaqattaarnerit malinnaavigalugit naligiittorujussuupput arnat angutillu. Ajorsarlutillu ajugaasaqattaarput imminnut. Taamaattumik ullormi ullormut qanoq arsarnersut taakkua Illit GSS.nu eqqarsaatigalugit, taakkua malinnaaviginerugatsigit maani. Taakkua pissanganarput. Soorunami aamma avataaninngaanniit tikittut qanoq issappat, K-33 ilannguteqqippoq arnani, ila qanormita issappat, Mia aamma ikiortigisorujussuugamikku tassani pissanganaqutaavoq. Iluatsitsilluaruttorniarisi. Qujanarsuaq ilissilu. Dommerininngaanniit tassa dommerit nakkutilliisuunerusutut inissisimasussaagaluarpoq Jørgen Svane. Taama taamaattussaavoq timmisartorsuup ullumikkut taamaatiinnarneqarnera pissutigalugu suli tikinnginnami. Aajuna nakkutilliiqatissaaq Gunnar Sørensen. Gunnar, dommerissaqarniarnikoq ukioq manna Grønlandsbanken GM 2022 inissisimava? Dommerissaqarniarneq ajunngilaq, uku inersimasut tungaatigut isigalugu. Ajunngilaq. Qallunaanit tikittoqassaagut dommerpaarini ataatsimik. Taava kalaallit sinneri maani dommerpaarit pingasut pigalutik. Ukua maannakkut inersimasut pissartanngorniunneranni dommerisussat toqqakkat qanormita piareersimalluartigisut ilissi nalilersinnaavisiuk? Tassa uku toqqarneqartut TAAK-minngaanniit taasagut akuerineqarnikuupput. TAAK-p akuerummi aatsaat siggalerpoq. Taava unammersuarnerit sioqqullugit ilisimatitseqatigiittoqartarpoq iligiinnut klubbinut peqataasunut dommerit suut eqqumaffigissaneraat, suut tanuersaartariaqarpat, suut dommerininngaanniit ukioq manna pissartanngorniunnermi eqqumaffigeqqissaagassatut eqqarsaataappammita? Siornatulli, siorna malittarisassat taakku atukkat aamma ukioq manna atortupput. Nutaat aatsaat suannga aallartippat atulissagamik, taamaammat uku eqqumaffiginiarneqassapput saneraaninngaanniit tunuaninngaanniit kiinakkullu attuinerit ajatsinerillu eqqumaffiginiarneqassapput dommerininngaanniit. Tassa sakkortussusaat najoqqutaralugu minutsini marlunni anissitsinertut tamakku kinguneqartarsinnaassagunarpaat. Tassa saneraaninngaanniit tunuaninngaanniit ajatsinerit kiinakkullu minnerpaamik 2 minutsiussaapput. Taava sinneri soorunami qanoq sakkortutiginera apeqqutaalluni sungaartoq. Tassa imatut oqarsinnaavugut assersuisoq kingusinaajallakkunni qaangertilereerluni ajassigaluaruni taanna akisunaaginnarsinnaavaa. Tassa effektia soorunami apeqqutaalluni akisunaartorujussuusinnaavaa. Arsartut illersugaalernikuunermi taavaalluni sianiussaapput assut. Dommerinik inerisaaneq eqqarsaatigalugu tassa siorna Mexicomi pissartanngorniuttoqarnerani dommerit Kalaallit Nunaanninngaanniit qaaqqusaanikuugaluarput kisianni pissutsit allanngormata tamanna pisinnaajunnaarmat ukioq Danmarkimiittoqarpoq dommeriujartortunik. Dommerinik inerisaaneq piffissami aggersumi qanoq eqqarsaataavamita? Tassa TAAK-lu isumaqatigiissut taakku ingerlanniarneqassapput kisianni inuusuttuaqqanik inerisaarusukkunik, pilersaarutaalluni aasap ingerlanerani landstræneri ilagalugu angalaqatigalugu dommerinik kursuertitsissalluta dommerinngor Dommerinngorusuttut tassa tikilluaqqusaassavagut. Qanoq dommerinngorusernut kajungerineqartigisarpamita tassa dommerit kammigineqartuaannartanngimmata aamma. Massa siullermik eqqarsaatigaanni massakkut dommerinik nuannersorujussuanngornikuuvoq, isiginnaarpattaatalernikuugamik oortuukkunnaarlutik, taanna nuannequtigivaa. Kisianni neriuppugut TAK-minngaanniit assut inuusuttut pilerisinnaassaat dommerinngorniarneq, misigisaqarfigisinnaasorujussuuvoq angalalluni nunanut allanut. Pannammikkut dommeriartorlutik Danmarkimut. Tassa taakku sulissutigineqassapput. Taava tassa unammersuarnerit naammassiartulernissaat eqqarsaatigalugu qanoq ilissi dommerininngaanniit nalilersuissavisi kikkut bronzennanniunnermi finalinilu dommeriumaarnersi? Tassa taanna pisus takutikkumaarpaa, pisus aggertoq takutissavaa kikkut qanoq siggariaaseqarnersut. Nalunartuaannarami. Ilaajuulluqartarput siggarnerlullutik, ilaajuulluqartarput siggarluarlutik. Taava finalemi aatsaat taakku paasineqarsinnaapput. Qujanaq unammissuartertilluarniarisi. Qujanaq. Jannik, piareerpugut. Taamatullu apersuereeratta dommerininngaanniit aammalu aaqqissuisuninngaanniit maannakkut ammaanersiornissamut unammisartut isaanissaat utaqqinnilerparput, tassa pilersaarutit malillugit maannakkut nalunaaqutaq arfineq qaangerlugu tanneq pingasut ammaanersiorneq aallartittussaavoq, taavalu nalunaaqutaq arfineq marluk qeqqanut aliikkusersuisoqassalluni unamminerup tullia aallartinninnerani. Tassa piareerluinnarput. Naaffigilaassavarput. Aa, isumaqarlunga taartilersoq. Aap. Finni attaaginnaruni tassa Boas Møller oqaloqatigiinnerani eqqaatsiariipput. Kinguliat ilisarnarput kisianni siuliaqutaat allanngorsimasut, tassa kinguariit ukua nutaat ilaqutariinni ilisarnartuninngaanniit taama unammisartut takkussuusaat ukua nassataqarmut. Tassa taanna malunnarpoq, ilaqutariit iluanni taanna timersuut. Kinguariinni tullermik malunnarpoq. Nalunngormiunut siulliulluni iseriartortoq tassaavoq Mario González. Tassa Mario Spaniamiuvoq. Tassami arsartartoq. Taamaakkaluartoq unammersuarnermut peqataanissamut malittarisassat eqqarsaatigalugu, siulinnarpaamik ullut 30. Tassani klubbimi peqataarussimasariaqarneq unammersuarnermut peqataassagaanni taanna killissaatitarpoq. Kingoqqutilaarlunga Mario González Spania avannaaninngaanneersoq iluussanik tikissimagaanni taamaasilluni assartornermiunnermi peqataasinnaatigalugu. Iseriartortut isiginnaartut oqaluttuarisinnaavarput Mario González. Arsartumik aamma maaniunneq taamaassaamik ilissani assigiinngitsunik arsarsinnaasutut imminut peqaatigivoq. Andreas Lorentsen. Nunanut allanut unammisartuni siornatigut aftalittut aammalu GSS-imi unammeqataasareersoq iligiinni sungiusaasuuvoq. Imaattoq oqaluttuarnera malillugu tassa ilisarisimarpianngilai uku aqutsisuuffigilikkani ullut tulliuttut immaqa ilisarisimaleruleriartussaaginnarsilai. Suu. Taakku Nagdlunguarmiut paartunaatut inissipput, taavalu saniannut inissikkiartorput arnani iligiit. Arnani iligiit SAK-ortaqasaarput. Suu, malunnarpoq taakku Sisimiornerpaalussuupput ilaasussat. Immaqa sikorsuarmi akunnissimasut K-33 Qaqortoq. Pissanganaq ukua isartut arsarnerisa takunissaat. Ilai siornatigut takusaqarpugut. Aamma ilaquttat inersimasut pissartanngorniunneranni aatsaat malinnaaffigilikkagut 2019-imi K-33 Tikilluaqquniartigit. Nunatsinni pissartanngorniunnermi peqataapput. Aqissiaq Maniitsoq. Pissartanngorniuttoqanngilaq. Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq. Maalaterisoq Søren Kreutzmann. Tamakualu qatanngutigiit Angutimmarik aamma Kutaana Kreutzmann ukiorpassuarni Danmarkimi Europamilu nunani allani unammisartuareerlutik nunatsinnut ingerlarnerminni illoqarfimminni aammalu nunarput tamakkerlugu assannik arsarnermi siuarsaaqataarusuttut dommeri. Taakku iseriartorput. Suli dommerit marluk Danmarkiminngaanniit peqataasussat aammalu nakkutilliisussaq tikinngillat, taakku timersoqatigiiffik Nuumminngaanneersut. Aamma pissanganarpoq qanoq taakku ukioq manna inissikkumaarnersut. Siorna finalemi pissanganarsileraluaqisumi GSS-imut Ilulissat timersortarfiani unamminermi pissangatitsileraluarput. Aamma Timersoqatigiiffiup Nuup angutitai aajuku iseriartorput. Ilisarsisoqassagunarpoq tassa Nuumminngaanneersut arsartui arlattut siornatigut GSS-imi unammeqataasarnikuupput, taamaattumik uku iligiittut qanoq imminnut sungiussimatigiumaarnerat pissanganarpoq. Nunatsinni pissartanngorniunnerit kingulliit aqqanillit tulleriiaarlugit nunatsinni pissartat GSS arnartai aajuku iseriartorput. Taamatuttaaq aamma nunatsinni pissartanngorniunnerit aqqanillit kingulliit tulleriiaarlugit nunatsinni pissartat GSS Nuumminngaanneersut aajuku iseriartorput. Arsartutigut allannguuteqalaarnikuupput. Ilai GSS-imi siornatigut unammisartut ukioq manna Timersoqatigiiffik Nuummi unammeqataassapput. Puus Møllerip oqarnera nioqqutarissagutsigu pissanganarniarput. Qanoq imminnut unammitigiumaarnersut. Taava tassa immaanersiornermi Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Charlotte Ludvigsen oqaaseqassaaq, taamatuttaarlu timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffianni TAK-mi siulittaasoq Carsten Olsen. Aamma immaanersiornermi oqaaseqarumaarluni qularnanngilaq aamma aaqqissuussat GSS-iminngaanneersut oqaaseqarumaartut. Oqaaseqartussat taakku maanna tullinnguupput. Oqaaseqartussaq siulleq Boas Møller aaqqissuisuniit. Ja. Soorunalimi isertitsinermi peqataasut unammiat maanilu aamma illoqarfimminngaanniit peqataasussat qujanarsuaq nuannersumik ajunaartitsigassi ukiorpaaluunni marlunngooq immaqa marlussuit. Taamarsuaq assammik arsarnermi kitersuupiuminerup kingorna maannakkut aamma isiginnaartarpassuit takusinnaavagut takkuunerusut. Qujanarsuaq. Tikilluaqqigitsigit. Tassa ukiut 48-ssaat pissartanngorniunneq ingerlanneqalerpoq. 1974-imi angutit pissartanngorniuteqqaarput. Ukiut tulliani 1975-imi arnat. Tassa 48-ssaat pissartanngorniunneq ingerlanneqalerpoq. Ukioq mannalu pingaarnertut aningaasaliisoq Grønlandsbanken qutsavigerussuarparput. Pissartanngorniunnermi assammik arsarnermi taamarsuaq tapiimmata, qujanarsuaq, taama GSS-imut, tapersersuisut, Davidsennikkut, Faxe Kondi, Sermitsiaq, Nuku Avis, Itunet, aamma ilissi qujanarsuaq tapersersuigassi, peqatigiiffimmut GSS-imut. Unammisaqattaarnerit ingerlanneqarsinnaanngillat kajumissutsimik ikiuuttunik ikiuuttoqanngikkaanni. Taakkulu aamma qujanarsuaq ulluni kingullerni, ulluni tulliuttuni. Nuannaarlusi, malugisinnaavara nuannaarlusi ikioqataasusi amerliartorlusilu. Qujanarsuaq taamatut kajumissuseqarlusi ikiukkassi. Ajorpua naammassilluarumaarisi taanna sulineq akeqanngitsumik. Taamaalilluta tikilluaqquassi unammiat aammalu isiginnaartut tikilluangaaratsi maannakkullu kattuffimminiaanik Carsten Olsen siulittaasoq oqaaseqassaaq. Unammilluarisi, isiginnaarluarisilu. Qujanaq. Asasakka assammik arsartartut, isiginnaartut, dommerit, aningaasaliisut, minnerunngitsumillu kajumissutsimik suliaqartut tamassi Grønlandsbanken GM 2022-mut tikilluaritsi. Nuanneq coronap kingorna takoqqillusi. TAK-miit pingaartipparput tamassi siunissami nuannersumik eqqaamasartagassassinnik misigisanik pisarsissasusi. Ataatsimoornerit misigisallu imaqarluartut pingaartippagut. TAK-miit aamma pingaartipparput kinaluunniit suminngaanneeqquni qanorluunniit ikkuni inisaqartinneqassasoq. Takutigu kinaluunniit inissaqartittaammat. Isertitsisoqarpat, assersuilluartoqarpat, annaasisoqarpat, ajuaasoqarpalluunniit assagut pattaattaritsigit. Nuannisaarnersi takutitsiuk tamattalu misigisap nuannersutsinissaa pingaartillugu assammik arsarnerup tamanna ilisarnartigaa. GSS Håndbold qutsavigaarput aaqqissuisutut suliaq annertoq suliarimmassuk. Tamassi tikilluaqaagitsi unammilluarisilu. Qujanaq. Ja, taamaalilluta ammaanersiornermi ammaassisussaaq borgmesterput Charlotte Ovesen tikilluaqquarput takanna. Asasakka inersimasut assammik arsartartut, taakkulu sungiusaasui, dommerit, maanilu piviusunngorsinnaaneranut aaqqissuisut isiginnaartullu. Tamassi Kommuneqarfik Sermersuumi tikilluangaaritsi. Qujanaq maanna aaqqissugaq maanna piviusunngorsinnaanngormat. Tassami oqaatigineqareertutut nualluussuaq covid-19 pissutigalugu ukiut marlunni ajornakusoorsimavoq katersortitsiniarneq. Taamaattumik ukioq manna marsiminngaanniit maannamut maani Nuummi unammersuarnerit arfinilissaat aallartilerput, tassalu assammik arsarnermik. Maaniinnitsinni takoqqipparput timersorneq qanoq pingaaruteqartiginersoq. Aamma ilissi timersortartut qasujaallusi sukataarnisi kinguneqartuaannarput angusaqarfiusunik. Pissartanngorniunneq arlalinnik tunniussisuusarpoq. Ikinngutinik nutaanik pilersitsineq, misigisassat nutaat aqqutillu nutaat ammaanneqartarput. Imaassinnaavoq nunatut allanut aamma unammigiarnerit tullernuutilerumaartut. Tamakkuli piviusunngorsinnaanngillat tapersersorteqarluanngikkaanni. Taamaattumik oqaatigerusuppara timersortartutsinnut angajoqqaat ikinngutillu aamma taakkua qujaffissaammata. Minnerunngitsumik kajumissutsiminnik suleqataasut timersornerup silarsuaani aamma taakkua qujaffissaapput. Naggataatigut oqaatigerusuppara aningaasaliissut aaqqissuisullu taakkua qutsavigerusullugit annertuumut suliaanut aamma unammigiat unammersuarluarnissassinnik tamassi kissaappassi qanortoq timersortartoqatigiinnerup anersaava kusanartoq takutilluarisiuk. Nuummiinnissinnilu nuannersunik misigisaqarnissassinnik tamassi kissaappassi isiginnaartut illersuilluarisi aammalu pissangalluarisa. Maanna pisortatigoortumik assammik arsarneq 2020-mi inersimasuni unammersuarnissaq ammarpara. Tassalu pisortatigoortumik Grønlandsbanken GM 2022. Ja, ammaanersiorneq tamaanga killeriarmat siulliullutik aniissappat. Ammaanersiortoqareermat uku peqataasussat aniartoreeriarpata taava aliikkusersuisoqartussaavoq, taavalu arfineq-marlunninngaanniit unammineq tulleq pisussaalluni tassani unammissallutik Nuuk aamma Iligiit. Ajukulu siulliullutik aniartorput, Nagdlunguaq Divisioningaanneersut angutini. Arsaqaluit Iligiit håndfællesskabimik taaneqartut arnani. Taavalu tulleraluit aamma angutit håndfællesskabi. Tassa peqatigiiffinninngaanniit saqqarsimasut angutinilu. Siulliullutik K-33 Qaqortuminngaanniit aniartorput aamma. Taakkualu ukioq manna soorlu oqaatigereerput utertipput 2019-imi. Kingullermik ilaanikuullutik. Taavalu aamma Siggartut. Ammarit. Ukioq manna aamma tasernerani pingasut tornereqatigiit inatsinneersut taavalu ataatsip tikittussaapput aqagu. Taakkualu aamma singanassap malinnaaffiginissaat. Tassa Maniitsuminngaanneersut aamma aajuku anillakkiartorput. Taakkunani aamma Sisimiormiut arlallit peqataasut ukioq manna aamma takusinnaavugut. Taavalu aamma Maniitsormioq ukiut arlalinngorlugit maanna Ilulissani najugaqartoq Søren Kreutzmann. Aamma poorskikkunni futsalimi Paamiuni pissartanngorniuttoqarmat Aqissiaq sinnerlugu unammeqataasoq. Assammik arsarnermi aamma tassa Aqissiarmiunut unammeqataajartorluni maaneeqataavoq. Aamma pikkoriffigineq timersuutit arlallit pikkoriffigamik Søren Kreutzmann aamma volleyballillartuttukasiuvoq. Suu, tassa tamaasa timersuutit pikkoriffigamik immaqa oqarsinnaavugut qangata timersuutinik alianaapput tamanut pikkorissumik takoqqilluni. Suu. Massakkut ullutsinni immaqa oqarsinnaavugut takussaavallaarunnaarnikuugamik. Suu, tassa timersuummik aalajangersimasumut inissisimanerusaramik arlallit. Suu. Massakkut taava tassa akuttusiallalaarnikuupput. Kisianni aamma assersuutigiinnarsinnaavarput Søren Kreutzmann ilaqutaaniipajaareerami. Suu, taamaakkami. Angutaa taama taakkua timersuutit pingasut tamaasa pikkoriffigalugit aamma. Suu. Peqataaffigisarnikuugamigit. Suu, tassa. Unammisaqattaarnerit tassa aallartilerput. Finniillit qanoq ilimasuppit? Ukioq manna unammersuarnerit qanoq ingerlajumaarnissaat eqqarsaatigalugu. Tassa pissanganartorujussuuvoq ukioq manna ukua holdit avataaneersut qanoq sakkortiinissaat tassami takunissaat soorlu aatsaannguaq Nagdlunguaq takuuk ukununnga katersanut unammisut allanut ukununnga sakkortunernik unamminissaat pissanganartorujussuuvoq qanoq unammillersinnaatiginersut siornaak eqqaamasakka malillugit finalingajaavinnikuugamik. Siorna aamma oqarsinnaavugut taanna pissanganarpallaanngilaq kisianni ukioq manna pissanganarnissaa ilimanarsinnaagami. Taavalu aamma arnani soorlu uanga eqqaarigaa apersuakku. Ukioq manna paarlakaajaannikuupput ajugaasarlutik, ajorsartarlutillu. Taava taakku pissanganartussaapput aamma malinnaaffiginissaat uku ilimanarput ilimanarnerupput maanngaanneersut aamma oqarsinnaavoq favoritsiusut kisianni ukua allat ingammik ukua holdfællesskabi pissangavara assut qanoq imminut sungiutipallassimasinnaagunik periarfissagissorujussuusinnaapput aamma unammillersinnaanissaat. Una pisoq tassa aliikkusersuineq taanna malinnaaffigeqqaalaarallartigu nipilersuut Ipisimaagaanni kiamarpaluttorujussuaq tusarnaajutaa, taavalu tassa unammisutulli piareersaleriarpata tassa Nuuk aamma Akuleriit arnani unamminissaminnik piareersaleriarpata maanngaanniit malinnaatitseqataanerput nangissavarput, kisianni assit ingerlaaginnassapput uku aliikkusersuisut isiginnaajutaa. Arpattaateqataasarluta. Naggataaq takutitsilerput. Pakkalussat. Pakkalussat qiiaminneqalutik takutitsereerput, massakkullu unammersuarnermi arnat unammilerput, tassanilu unammissapput NÛK Nuumminngaanniit aammalu Iligiit. Tassanilu unammissapput Nuumminngaanniit nummer 1, Janiko Tobiassen.